Cher lekter NCI News, bienveni se Chef Zulfikar Ali Academy. La, zordi, mo prezant zot enn reset ki mo fer, se enn naan pizza. Ok? Nou fini bat nou lapat. Mo stal li enpe vit, vit. Parski si nou les lapat la tro poze, li pou fermante. Vwala. Vwala. La. E lapat la, kan fini bate toultan, mo fer resorti ki lapat la bizin repoze 15 a 25 minit apepre, depan klima ki pe fer. La pe fer fre, nou les li repoze enn tigit plis. Dan saler, li kapav pran 15 minit, me dan liver, li kapav pran 20 a 25 minit. La, mo tal li an longer. Li pa parey kouma bann pizza ki nou manze dan bann grann sirfas. Se enn naan pizza roulad. La, pou nou kol so rebor, nou pran enpe delo. Nou pase pou nou kapav kol sa lapat la. La, nou pe met enn sos bolonez. Sos bolonez ki mwa, mo prepare fer mezon. La, nou etal li la. Mem stil ki pizza, me sa la nou fer li an roulad. Nou ena oyon sizle. Sizle, se kwa? Sizle, savedir se nou koup li an ti de, an ti kib. Se bann mo teknik ki nou bizin aprann. Vwala, nou met zwayon. Nou ena pwavron. Se tou bann zafer ki nou servi dan pizza. Nou ena ananas konfi. La, nou ena enn kima de poule. Se kan nou nom nou pizza, savedir si pena mozzarella, pena pizza. Ok, la, nou met nou mozzarella. Nou tourn li, nou roul li. Ok. La, nou naan inn pare. La, nou ramas li bien. Nou ramas li enn fason ki nou pa les sa bann lafars la tonbe. La, mo pas dorir, se mo pas dorir lor la, la. Dorir se kwa? Dorir se enn zonn def, enn dizef, avek enn ti pinse disik, enn ti pinse disel. Ou trouve la? Fode pa kan nou manz enn naan pizza ki, ou va dire, nou bizin manz zis lapat. Li bizin ena poul partou, mozzarella partou bien. Pa va dir, kouma dir koze, kan ou aste enn samousa, ou gagn zis lapat. Mo met so sezam. La, mo pas li dan enn laparey, apel sa enn proofer, ki ena tanperatir delo, 40 degre, e ler 40 degre. Ler avek tanperatir melanz ansam, li fer sa lapat la vinn leze. Lerla nou pou kwi li o four pandan 20 a 25 minit. Alor, ou trouve mo lapat naan inn pare. Ou trouve kouma li bizin, kan mo ris li, li bizin vinn lastik koumsa. Vwala, la. La, Naouchine avek Wasifa pe pez lapat la, 250 gram a 300 gram. La, nou pou al fer naan fromaz mintnan. Nou pou rap fromaz, nou fini rap fromaz, nou met nou fromaz ladan. Ok? Ou get bann stil kouma mo ploye. La, kouma zot trouve ki mo'nn servi mem lapat. La, mo fer naan fromaz, mem lapat mo'nn fer naan pizza. Kouma zot trouve, nou naan, nou servi bann ingredian kalite, premie swa, e kan nou manz osi, enn lapat bien briose, li pa bril lestoma. Savedir kan ou pe manz li pou mwa karem, ou kapav reste 2 zour. La, nou met nou fromaz, zot trouve nou rap fromaz. E zot pou trouve ki ingredian osi nou pa ser lame pou mete. Nou met li bien kan nou manz enn naan fromaz, se nou pe manz enn naan fromaz. Nou pa pe manz naan farata. Bon, la, kouma zot trouve, mo ena enn stil. Mo ploy li koumsa la. Mo met mo ledwa, mo wit ledwa, mo pez li la pou fromaz la pa sorti, mo roul li la. Se bann stil, se bann teknik, se pa stil, se bann teknik, se bann art ki nou bizin swiv dan lapatisri. Lapatisri san teknik, pena patisri. Vwala. La, sa teknik la, get sa kouma mo ris sa la. E ki longer ete, kan mo ris li, li bizin vinn sa longer la. Vwala, nou tourn li. La, nou pas nou dorir lor la. Kouma mo dir, dorir, se enn zafer inportan dan lapatisri. Dorir, li fer enn gato vinn dore. Dorir, li fer enn gato pran kouler, donn li enn bel kouler, kan dimoun gete, anvi atire pou manz sa gato la ou sa naan la. Sa pli inportan. Li pa selman kan nou dir jaune d'œuf, se dorir, non. Nou bizin prepar li. La, nou met sezam. Sezam ki fer mo mete enn pou donn gou. E plizier, la, mo fer naan fromaz. Nou kapav fer naan poule, nou kapav fer naan sokola, nou kapav fer naan kamaron, nou kapav fer naan bolonez, nou kapav fer naan pwason, ninport ki naan.